Ydych chi wedi ystyried sut y gallwch chi roi rhywbeth yn ôl i'ch cymuned, sef y gymdeithas ydych chi'n byw ynddi? O brofiad fe o'n i fod yn medru bod yn deimlad braf iawn, sydd yn siŵr o roi boddhad mawr a phlesar. Fel mae'n digwydd mi rydw i wrth fy modd yn cael bod yn aelod o bwyllgorau, a rhain i'n aml yn amrywiol iawn i gyfynion, fel clwb pêl-droed, cyngor iechyd o fewn y gymuned, cor meibion, pwyllgor llenwi sioe chynyrch, ac yn arbennig fod yn gynghorwr cymuned a Thref. Mae Cynghorau Cymuned yn gwneud gwaith pwysig i wella amgylchiadau bobl sy'n byw ac yn gweithio yn eu cymuned, drwy ymdrin â materion yn y gymuned, a hefyd drwy wireddu prosiectau amrywiol. Mae'r rôl cynghorwyr cymunedol yn amrywiol iawn, sydd yn cwmpasu bod yn lais ar gyfer eich cymdogion os bod ganddynt gwyn neu phryderon o ran beth sy'n digwydd o fewn y gymuned. I chi wedyn fel cynghorydd yn gallu mynd ar gwyn neu'r pryderion at eich cyngor sir mwyn datrys hynny neu i gynnig cymorth mewn rhyw ffordd. Fel pobl sydd yn byw ac yn gweithio yn y gymuned, mae gan Gynghorwyr Cymuned ddealltwriaeth dda iawn o anghenion y gymuned a thrigolion yr ardal. Felly maen nhw'n medru adnabod pa waith sydd angen i gyflawni, maen nhw'n medru gwrando ar anghenion trigolion yr ardal, ac maen nhw hefyd yn medru adnabod partneriaid da ar gyfer cyflawni rhaglen waith y Cyngor Cymuned. Ond, da chi'n cael eich talu am y gwaith, a mae o'n rhywbeth gwirfoddol, ond os ydy o'n eich calon chi, ac os ydych chi'n teimlo bod gennych chi rhywbeth i gynnig a bod chi'n hoffi cydweithio efo pobl i wella ansawdd bob math o elfennau yn eich tre, felly newch chi weld bod yn gynghorydd yn sialens, ond yn rhywbeth positif iawn hefyd yn aml. Mae'r profiad o fod yn Gynghorydd Cymuned wedi bod yn un gwerth chweil am y rheswm mod i wedi cael cyfle i ddatblygu sgiliau newydd a meithrin profiadau amrywiol iawn. Enghraifft, tua bythefnos yn ôl, eisiau o gwmpas siopa annibynnol yn y dre a gofyn wrthyn nhw cael sgwrs efo'r perchnogion ynglyn â be fedrwn ni wneud i wella pethau i siopa annibynnol. Wrth gwrs oedden nhw'n yn rhoi cyngor neu yn rhoi syniadau i fi, a felly dwi rwan yn gweithio ar hynny. Chi hefyd fel cynghorydd yn trefnu digwyddiadau yn eich cymuned, pethau fel Sul y Cofio enghraifft. O fewn unrhyw gymdeithas, fe gewch y cyfle i ddewis gwirfoddoli mewn clybiau ieuenctid, chwaraeon, gweithgaredd tu allan i oriau ysgol neu goleg, hyfforddi gweithgareddau wyr agored, clwb drama, canolfan garddio, canolfan gofal a hamdden, y capel neu'r eglwys, y côr neu'r tîm criced neu bêl-droed, a llawer iawn mwy. Mae hi'n holl bwysig cael amrywiaeth o fewn aelodaeth y Cyngor Cymuned, mwyn adlewyrchu ac efelychu natur y cymunedau dyn ni'n ei cynrychioli, ac mae hynny'n golygu amrywiaeth o safbwynt rhyw, oed, diddordebau a phrofiad. Roedden nhw'n pryderu wrth ddod yn gynghorydd nad oedd digon o wybodaeth gen i ar sut mae democrataidd leol yn gweithio. Ond y gwir yw, drwy help Un Llais Cymru, roedd yna gyrsiau i fynychu mwyn ehangu dealltwriaeth. Mae yna nifer o heriau yn gwynebu Cynghorwyr Cymuned, ac i mi un o'r prif heriau oedd dod i ddall llywodraeth leol a threfn llywodraethiant, ac mae'n rhaid deud mae un o'r pethau helpo fi fwyaf oedd y gefnogaeth gan raglen hyfforddiant Un Llais Cymru, ac mae yna ddigonedd o amrywiaeth o hyfforddiant ar gael a dwi wedi cael budd mawr ohonyn nhw dros y blynyddoedd. A rhai o'r pethau dwi wedi medru i meithrin neu meistroli dros y blynyddoedd ydy gwella fy sgiliau cyfathrebu drwy siarad yn gyhoeddus yn fwy hyderus. Dwi'n gallu ymdrin â materion anghyfarwydd mewn ffordd gwrthrychol a phwyllog, a dwi hefyd wedi dod i ddallt trefn llywodraeth leol yn llawer iawn gwell. Rwyf wedi dysgu cymaint dros y 4 mlynedd, ac yn sicr mae dysgu a dilyn y cod ymddygiad wedi bod yn werthfawr iawn i mi. Nid yn unig yn fy swydd fel cynghorydd, ond hefyd tu allan i hynny.
Mae gan bawb gyfraniad gwerth chweil i'w wneud i'w cyngor cymuned ac mi fydd nifer o'r sgiliau sydd eu hangen i fod yn gynghorydd ganddoch chi'n barod drwy'ch bwyd bob dydd. Lasar heini fod yn sgiliau cyfathrebu da, ella'ch bod chi'n drefnwr da iawn, neu ella bod ganddoch chi brofiad a gwybodaeth wych ynglŷn â chynnal a chadw adeiladau enghraifft. Mae ganddo ni gyd rhywbeth i'w gyfrannu ac mae gan yn cymunedau ni lawer iawn i'w ennill o gael pobl yn rhannu sgiliau fel aelodau o'r cyngor cymuned. Felly cais neu apel sydd gyda i chi heddiw. Pan fyddwch chi'n penderfynu rhoi rhywbeth yn ôl i'ch cymuned, beth am ystyried ymgeisio i fod yn gynghorydd cymuned neu yn gynghorydd tref yn yr etholiad nesaf? Pryd? Wel, Mai 2022. Dwi wedi cysidro ac mi fydda i.